Bure ikoku ekalamu, mam ijela ŋito. Otas esamat. Nuaŋo aŋar ikoku osomero. Ŋai be kirore orama, oweki bere jo atiro, ara mam jiram keda akogo. Arama kosoŋon eramio konata. Abo yaŋa ikoku osomero. Abo isijadi lokinamatu najono. Oyaŋa ikoku osomero. Ibura ikoku einupom, konye eodi lokite jamat. Ibura ikoku itabon, konye eodi lokite jemeret opeduruba. Ucan ibere ne ijai jo, lo mam ituosomi, ucan ibere ijai jo noi. Ijo ŋol mam ikota ituosomi koni ikoku, ucan ijai jo. Ijai jo noi. Ijai jo ucan. Noi. Opotu toni ijaute kon music, ageun okaru aŋun okau aŋina toni lolo ni idolu jo opone ali. Aminakit arai bo opotu itoronasi nu isoma ijo? Aminasi noi, balasi ebe ecor deŋ ituŋa ejok. Geŋer aitosom idwe da, acamutu da idwe ituŋa aitosom idwe. Naarai ekale lo esomitere, ŋes ekale lo ebaritos ituŋa imotokan inyo, esiomata idwe. Eba. Okay. Aso, kwani obu jo oram ŋon, obuni bo da ani abu ewecie, kotoma okosi na ikoni alu epoko, ekekes. Naarai ajeni eoŋ ejai lu ekekes, lu edeparitari kanykanyape, ko naarai itute eoŋ apolou ne eoŋ, ajai nebak album apolon atude na asodit, obuni album na iyareit da na, ikoto iboro ŋun nen. Ejai music kon edio lo irecordingata jo kolo? Ejai. Ejai lo abala Epitina. Epitina? Epitina. Inyo ba arono kede, inyo ba akirosit ina inija apuakun ekosoŋ lo inere eoŋ Epitina? Ekosoŋ ne eramita Epitina, epone lo te irogieit airama eoŋ. Ikoni ibore isomau jo da, arai kori ikori da. Ejai Epitina toma. Arai etogo iduku jo da, Epitina, baka ebe aduku loce etogo. Omoete epolo ares, Epitina. Ŋes aramuni eoŋ ekosoŋ, Epitina. Gwele emotoka da. Epitina. Gwele egali. Aberu imanya da, Epitina. Imanya jo aberu, baka do koni, ipoga do koni, ebe ejai ŋes da aberu. Idwe ebote ore da, Epitina. Ikote nen. Ŋes do iuta jo aicor ituŋa ebe ikatuŋa. Olemasi nyo? Epitina. Ateker, ijai ŋon keda Papa Patrick Atude, kotoma Okwamin arai studio loka Bora TV, eka Kiror Polycarp. Ijai iyatakit aimor akiro, mapete otese ebe, eprogram lo, erai lo isisianakini oni, ne ilomutor oni, ipoloutor oni kwape ateker na Iteso. Iinutu oni eprogram lo, luka Bora TV, oupas keda Vision Group, nepepe keda Akogo Concepts Limited. Ibuni aiyatakin bobo alosi akonye keda akiro dis nu ikamanara keda akogo. Do kwana akoto eoŋ aboŋun ehistory lo akogo. Arai bo nat nu okau nu ikamanara keda akogo. Ebo. Ageun bobo erai akogo adolun Teso biai? Akogo na ebuni adolun Teso. Ebaka ituŋa lu okogo. Tiper limon akogo da akogo. Ebe kogo ebutor akogo. Ŋes adolun atua akogo Teso. Itoruni bai? Irimut abunere akogo, abunere kwana, abunere alailo, omo alailo. Pobun konye akogo adolun konye da Teso. Adoet do na ikopare. Ikopare. Maikin do na ekiror ebe akogo. Akogo. Naarai ejai ibere bo na ebaka ejita, na ebaka ebe ekebe, ejitakini ekebe ane ejai atena. Egelara noi. Opone ali? Naarai ikesel ikesere akwa, ekeso na ekebe na, ikeso siti bala kota lo ajita. Konye na Atesot, airam akogo sita lopet. Akiro nu enera akogo, nu enera aion, ŋes enera akogo da. Yeba. Okay. So, ilosi jo aŋetakin program, kwani ilosi ikoni karu, ilosete ikoni karu kwani cut bala esubete bala aekasi. Ebo. Ijai jo amuno aipoipoun bobo atumunak da lu ikoparete ane, arai bo ijai adio ocorotait, ipedori jo alimokin ateker na Iteso, nu ikamanara aikeut epiten wok lo Iteso arai bo nat einono kitorito toma aram na akogo. Ijai akiro ŋun abala eoŋ Iteso ebe, akoto eoŋ Iteso, kamunete akiro nu aikamar aram, na ageun eoŋ, isomata nuta, na sodit, aramaram, mam ekoto epitina, arai bo tesa ecelet. Epol lo edukunere ikosin, esa aimorikikin etimu, osodete sa aimor einer, egoya akogo, ekosol eramun sa akoman. Itetenete ekoso ŋun arior cut, oramata, emorikikina, idumunete esi idukunesi etimu lo abeit. Konye elamasi ecelet, Mam etium edukun. So, aimeda ejai toma aram. Ijo da ejai ibore imedautor arai ibore ejai do nen tae? Asalit eoŋ nen ibore tae. Anyoun ageun eoŋ airama. Ileusi obu ebe atemar, bo luso sapali, pele naini isirigin idis. Eraun lu atiatiakac ebe egurup kere, mam ibore adumotor eoŋ. Ilipitor ijo apugan adio ogaŋat ebe, eoŋ ocabot kape Etesot lo abu ekeut akiro nu aram. Oinaina eoŋ da ibore etei, eriŋa Edeke inyakara. Abu eoŋ atama ailip apugan, apak na aŋarer eoŋ Teso naes, Kireka. Abu eoŋ enain eoŋ abolia ŋina, aram eoŋ ŋina, poni esumunikini eoŋ wa na isumunoto, o dukono yetogo. Anaŋak etomori limu ba, mam erekatai adukor kere. Arai bon ti ikoto jo? Akoto eoŋ ti aimedaut da ojai toma. Naarai eoŋ akoto eoŋ ti aipero eoŋ togo, konye ojai aimedaut na ajai eoŋ da, agwelut di ibore, arai di imoŋ, arai di ite, amasi eoŋ da akile. Do kwani, ainait eoŋ jo arereŋ, ailip idiotwan kere ainain jo egaŋ eriŋa lo asuban inyakara jo. Anu ikoto jo alimokin ateker na eseseni etelevision kotoma osana oseseni jo. Ani ailipa inakit jo kes? Akoto eoŋ ituŋa lu Oteso, araun lu apolok kere lu esomak. Okoto eoŋ iŋarakis eoŋ. Kwana apotu eoŋ ikaruka. Alosi do kwana eoŋ elopet ayeŋun. Itanekin eoŋ ainasi ber eoŋ da ibore neperai eoŋ aikona ayeŋuna. Kwape ber eoŋ arai da irikain etogo ŋol.